Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee nɛ lɛr dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo Teergool, dee nɛ jɛ lat ki dee nɛ jɛ liɛŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, dee subscribe kä Nuer Online TV kɛ dee lɛr kɔn ba nɔŋ kɛ dee kɛ mal a ji̱ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ rik dan ci tuɔɔk kä gaat Nuɛr tin kɔn dee jiɛn rɛy kä Gambela, ci kɛ gaat Gɔrgɔr kä tin la jiɛn ki Ethiopia bikɛ jiɛn, bikɛ wä kä Akobo. Nɛmɛ ɛ rik dan ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni wä nɛnɛ rɛy wec kä Akobo kä Teergool. Ca dhɔl duɔl gɔ̱r kä da̱ŋ wi̱c ca kɛ näk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti te jɔ̱ɔ̱r kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t rɛydiɛn. Ɛn ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ 21 kä pay 7 ruɔ̱n 2024. Bi kɔn ku liŋ gɔaa ɛn riɛk dan cɔl na. Ca lat nɛnɛ ɛn walɛ kɛ cäŋ 21 kä pay 7 ruɔ̱n 2024 kɛ cäŋ dɛr ca dhɔl duɔl gɔ̱r kä ti ja̱a̱l ti jiɛn kä Kan Kan. Ca kɛ pɛth ɛ Murleni. Kɛn Murleni cikɛ nɛy da̱ŋ wi̱c ci kɛn kɛ näk kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔ̱t, kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti te jɔ̱ɔ̱r ɛ tɛmɛ rɛy wec ɛ wi̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ni kuec kɛ gua̱a̱thdiɛn, mi dɔ̱ŋ tekɛ kiɛ ca kɛ näk kuec kɛ jɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat Ramadan, la kuäär ci duɔth kɛ riak kä wandi̱n, wun mi cɔal i̱ Tɛr Pal Lur Tur, ji̱ Ramadan ci ruac mɔ ci kuɛn. Kɛn yɛ tɔ̱ kɛ do̱ri gɔ̱r ti jiɛn duɔl gɔ̱r kä Ethiopia kiɛ kä Gambela. Kɛ ɣöö wä kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ wä ji̱ kɛ ciɛ mɔnikiɛn kiɛ kɛ ji̱ ciɛnikiɛn. Kɛ ɣöö mi ca duɔl gɔ̱r kä gɛr la kɛn jiɛn bikɛ wä rɛy wec wi̱ni bikɛ wä ji̱ kɛ ciɛ mɔnikiɛn. Ɛn ni kɛ jiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cukɛ cu röm kɛ Murleni, thok ruɔ̱p ɛn jiɛn kä mat wa kɔk, cua cu näk, cua cu näk Murleni, ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ Tɛr Pal. Kɛn i̱ tin ca näk kɛ gaat Ciëŋ Kuɔth da̱ŋ rɛw kɛ dholi lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k ram kɛl ɛn tekɛ buɔ̱t, ɛ dhol lɔɔkä, ca nööŋ kä wandi̱n ɛn tɛmɛ ca nööŋ dhil wal kä Akobo. Ni tin jɔ̱ɔ̱r kɛ dholi Ciëŋ Kuɔth da̱ŋ rɛw kɛ dhol lɔɔkä kɛl ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ Tɛr Pal. Ɛnɔnɔ. Min ku kɔn lɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn ni kɛ kɔr kä ni te tɔt pay weti kiɛ pan kä jɛ. Ɛ ŋäc kɔn ni rɛy wec Gambela ca kiamandan in cɔal kɛ Ŋuɛn Yiël kä Gambela ca jɛ mak kɛ bɛr. Ɛnɔ. Kɛn tɛmɛ ci riɛk mɔ cɛ lɔ tuɔɔk ɛ wi̱ni kä Akobo ca ku lat ni wä dee ka Murleni. Kɛn ci mandan ti ci kɛn ci kɛ Murleni. Wala Murleni ni kɔn la kɛn ka nɛ kɛ ni ti pen kɛ ɣɔk. Mi pen ni yaŋ lɔ ci kɛn kɛ lɛ kɛ riɛk mɔ kɛn a lɛ. Banɛ mi duɔr mi guic kɛ wa ni wä dɔŋ dee ka bɛr bä ni kɛ ca ta̱a̱ dan ni lɛ ŋuar din kɛ ca jɛ. Kua wä riɛk kɛ cɛ tuɔɔk, go̱r jɛn wä ba ji̱ liŋ gɔaa. Kɛn ni ti da̱ŋ di̱t kɔn ca näk, kɛn ni ti kɔn ti jɔ̱ɔ̱r, kɛ ram dan tekɛ buɔt. Bec ɛlɔ̱ŋ, kä kɔn wä ca kɔn dual rɛy kä Gambela. Kɔn ni ti jiɛn a ki tɛm ni rɛ gɔaa, kɛn bɛr, ci rin lo̱c piny kɔ bi kɛn bɛr bi kɛn ka näk. Jiɛn dan ŋa̱c kɛn wä. Jiɛn lɛ dan di liŋ ni mɛ. Di jiök ni ji̱ nyuak nath kɔ kiɛn kɔn kɛ kɛ jɛ, ki kan liŋ kɛn. Kɔ di lɛr ti di kɛn mal a cuk guäl kɛn go̱r kɔn kɛn di kɔ kɛn. Ni bia tekɛ mal, bye bye.